los hnub ntuv tiag. Hnub no kuv Cheb no, Cheb me ntsis thiab Cheb viv kim nkawd kev ceeb kev ntshai, Cheb txhiab xeeb khaub thuas, Cheb daus kub tu nrhawv, Cheb daus no tu nrho, Cheb nws kev tshiam niam tshiam txiv tshiam txaj tshiam chaw, tu li nrhawv tu li nrho, mus rau dej tshoob rau hluav taws kub mus lawm zaj zeg zaj qho kom aiv tsis tau me tub viv kim thiab me ntxhais Chia nkawd os, kom nyob ntshiab li des huv li txhuv tiag. Hnub no kuv txhawb no, txhawb rooj nqaij rooj hno, txhawb rooj nom rooj tswv, txhawb ntau nom ntawv haus ntau txwm ntawv laus, txhawb yaj mis ceeb ntws yaj quas ceeb ntws, txhawb yaj mis ceeb mis ceeb mis os, txhawb yaj quas ceeb quas rau me tub viv kim thiab me ntxhais Chia nkawd kom noj tsis tshaib haus tsis nqhis, noj ib txhiab kav ib txhis, kom nyob ib nqha nto ntuj nyob ib nploog nto ntsis os, txhawb ntawv txij ntawv nkawm los nyob sib ib sib nreg. Los tau niam qhuav txiv qhuav, niam nres txiv nres, tau niam puag txiv pov kom no nyob ua txwj ua laus nyob ua txij ua nkawm, ntsuj duab tsis qaij ntsuj hlau tsis qaug os, txhawb rooj noj rooj haus rooj ntaub rooj ntawv rau nkawd ua txij ua nkawm kom noj tsis tshaib haus tsis nqhis, noj ib txhiab mus kav ib txhis no. Hnub no, hnub dawb hnub no hnub mus niam thiab txiv muaj tseg thaiv tes muaj txhu thaiv taw, nkaum qaib noog noog os nqeeg li lawm, tav me Chia no ntsuj duab ntsuj hlau rov li tshaw los nrog me tub viv kim no ua txij ua nkawm os. Tsis tshiam niam tsis tshiam txiv tsis tshiam txaj tsis tshiam chaw los hnub no tau niam qhuav txiv qhuav, niam nres txiv nres, niam puag txiv puag, tau txij tau nkawm los mas nyob nqa nto ntuj nploog nto ntsis nyob niaj txhiab mus ib txhis na. Viv kim ua txij ua nkawm los mas tsis quaj tshiam niam tsis quaj tshiam txiv, ntuj teb tag hnub ntuj teb tag hmo lawm os, kom los nyob ua txij ua nkawm sib ib sib nreg, nyob ib nqa nto ntuj ib nploog nto ntsis na. Kom loj hlob txha ntev, kom tsis txhob ntsib ntsaj. Nkauj nrog muam nyob nqa nto ntuj nploog nto ntsis nyob niaj txhiab ib txhis os. Zaum na li. Tsis kom txhua nej no, xov paj no, no no ne. Tshiab li ntej huv li txhuv os, tus npab los nyob sab xeeb ntsuj los xav xaws qhov li kho. Rau txiv noob poob mas kom nthawv koob txiv neej yawg, mas kom nyob tshiab li ntej huv li txhuv kom Hnub no tau txhob tshiam niam tshiam txiv, los ncauj loj hlob, txiv tus tub loj hlob lawm. Khi noob thiab, khi noob khi li kaj thiab, muab cov no khi kom tag, khi maiv thiab. Nco tub viv kim ua viv ua ncaus. Tau ua nom ua tswv. Khi nej kom kov tuaj. Kom loj hlob txha ntev, kawm ntawv los kom tau ntawv, kom tau ntawv, kom tau ua nom ua tswv ua vaj ua kwv, kom yog ib tug tub txiaj niam thiab txiv. Kom los ua txij ua nkawm nyob nqa nto ntuj nploog nto ntsis, kom los ua me nyuam thiab me nyuam txiv os, kom los nyob ib nqa nto ntuj ib nploog nto ntsis, kom nce toj zog loj nqis hav zoov ntshav, kom los ua caj zeb sib ib caj tswv sib ua ib nqa nto ntuj ib nploog nto ntsis daj ua dawb txoob dawb Hnub no tuaj txhawb niam qhuav txiv qhuav, niam ntse txiv ntse, rooj noj rooj haus cob nkaus rau me tub me kim thiab me ntxhais Chia nkawd os. Rooj ntaub rooj ntawv rooj noj rooj haus os, tsis nqhis ntawv nyiaj txiag quaj txwm ntawv txwj ntawv nkaum nkawm, nyob nqa nto ntuj nploog nto ntsis nyob niaj txhiab tsis tshaib haus tsis nqig. Txais nkaus lauj. No peb tab tom noj mov na. Neej me, no tsho liab liab tab tom cua ncej puab qaib no kuv tus ntxhais na. Tam sim no peb tab tom noj mov na, me nyuam yaus noj me nyuam yaus. Peb noj peb ib tsum na. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj na. Peb cov a has qaib ua qab kawg na.